kaisa khatungjak kok tabuk sini kami amchaio bo tiprasa tiprajwk rok sakbaithang ni yakbai basana bagui akran BERMA swnamui phalui tonglaio kubuni dofani borok haino chini dofani borok bo tabuk bazar hati rogo akran BERMA nijini sakbaithang yakbai swnamui tabuk bazar rogo ba hati rogo kari tongo obono nukjaka lefunga kamini taku Robindra Debbarma bo bini sakbaithangni Hambai akran BERMA swnamui hatio tiklanya bagui chaitogui tongo phainai hatini simino lefunga hatio bini yakni swnamjak akran BERMA pai manai o bini akran BERMA no paina bagui kamini bebak borok nasingni tonglayo bini o akran BERMA no painani bagui je o motka koto numani obakai tamungka Hambai maruo norok coba haji recording video channel ngi phaiman bagai obong khai ko motka BERMA ta singko mokai BERMA no tai kyo o je motka je BERMA ni je swnamjak tongmani obo thai bo thai kalai khabo obo sing puthi puja BERMA na hama kai tela mura na haro puthi BERMA puthi tabo kai tabok je no snam tongmani o thani bumung kai tamo obo kai sing sinobo lefunga parang kai jo lefunga amchaio na norok je o BERMA je snam tongmani abo bisi bosak ungkha bisi o puja obo no puja sing khlaimani ma phalya koi ko tabu khul kai na cha o mas ni siming phala kala cha khulogoi ika agi norok je o BERMA je product khai tongmani bas snami tongmani kubun jaga o norok kuno srenge je phaikya na bomti khenoro abo je BERMA je tabu norok je snam ka bomti kai norok kuno jaga o da training rok roi phaikya training to marka training riya sa bakai abo no khlanya sa samung kotor no puya training rekha training rei srenge ya ko no sing obo hakai go practice khaya koi khlai kya ta puya khlai me ka sing sini lefunga motha hacha no sing je kereng aing jangila angku motha ning ko naharai kereng no naharai sing sini motha obo hakai sreng la kata training motha mane lefunga baptist motha mane baptismo thani through anorok aro srengei na oro o je BERMA swnamani bo khlai paiketa na o je BERMA swnamani takok norok obo marketing bo mas ni rok norok bazar tiklanya hani wan chui tong gosung khlaime ka jo February mas ni siming kai 6 mas kai jo BERMA sawo abon che bisik ton ma khai bo sawo ka hepan 6 mas ni siming suru
Enggak jeng Februari sim kelagi tabuk Agust September tabuk nggak mas nih sim kai ko bazar marketing falani armo unsunaja. Mas bolte 2023 nih September tabuk. Mas sim no tenganya. Ada sengo BERMA chini bukung bara Tiprasa rok to BERMA sara mui chai si maya. Ni no BERMA na mana ni ke sing bot hayo manai ba bomti ke manai. Ko bazar Lefunga bazar hati bazaro manai. Ajaga ni dugan tongo aro dugan ang tangka. Paisu ge ko te kisa clear kanya nang ko aba haja. Angkai kabangma borok sini borok tongo BERMA bazar hati rok phalai borok bongni family rok soli tongo. Nga baksa dara sini Tiprasa rok nini BERMA na borok wholesaler pait langai kubun bazar rok phalnani ka obni kunu subida to tongba ompike kunu phalai langai jamano. Mano abo to shepsap abo to chinero ni kebo kubuni mane byapari BERMA phalnai rok abo hake na phake abo bosung rok nai wholesaler mananya rate to sung rok nai puila sung khlaima bosor ba kom khlai ka oro tabuk 80 ta hai garan bisingo baksa kai angnar kai phalnai baksa kai wholesaler jet langnai kai rok na cheko ni oro BERMA simi da man na kubuno tai kabangma tai teba akran tai kabangma mani tai mada mano mannai dugan rei khaito BERMA akran wansuma to tongo kabangma no haikono abo suba khachi isorok na hei rang puisa rok nangla tingka abo judi no angkhangkai teruk agu gi thangma khatai ko khlai thanai